Je n'étais pas le plus grand, ni le plus fort, mais j'étais très éveillé. Moi qui étais bavard et inventif, j'ai dû apprendre le silence. Et dans ce silence, j'ai commencé à vivre dans ma tête. Parce que parfois, la réalité faisait trop mal. Alors je me suis mis à rêver. Comme l'écrivait Victor Hugo, la douleur est un fruit, et Dieu ne le fait pas croître sur des branches trop faibles. J'ai voulu être cette branche, tenir pour les autres, être solide, même quand moi je tremblais. Je me suis donné, encore et encore, toute mon énergie, tout mon rire, toute ma lumière, parce que je me suis toujours vu comme quelqu'un d'altruiste, quelqu'un qui soigne les blessures qu'il ne montre pas. J'ai des rêves, mais entre mes rêves et moi, il y a ce présent, un présent qui pèse, un présent que personne ne voit, parce que mes douleurs ont appris à marcher en silence. Tout le monde me connaît comme le gars jovial, fou, insouciant, celui qui éclaire la pièce. Mais comme le disait Nietzsche, tout ce qui est profond aime le masque. Et moi, j'ai porté ce masque jusqu'à m'étouffer. Personne n'a vu les soirs où je me suis écroulé, les nuits où je n'arrivais plus à respirer, les matins où j'ai dû me recomposer pour sourire, les moments où j'ai perdu pied, seul, sans témoin, les fois où j'ai regardé le plafond me demandant « À quoi bon ?» À sourire quand mon cœur tremblait, à faire rire quand je voulais juste pleurer, à donner quand j'étais vide. Je suis fatigué. Fatigué d'être fort pour tout le monde sauf pour moi. Fatigué de tenir les autres pendant que je m'effondre en silence. Fatigué d'être le soleil alors que je me bats contre mes propres nuits. Alors je vais essayer autre chose. M'éloigner. Me reconstruire. Reviendrai-je? Peut-être. Peut-être pas. Mais mes rêves, eux, comme disait Senghor, avanceront au pas du soleil. Ils marcheront, même quand je m'arrête. Ils continueront leur route, même si je dois disparaître. Merci. Merci aux vrais, à ceux qui ont vu mes larmes et qui n'ont pas eu peur de rester, à ceux qui m'ont reconnu, même quand je me cachais.